Poila wo tini 1 tarik 5 maser 2024 ni sal wo chung Bru Songrongma Mthoh joto kthum ye, Chudri bai, Paran Chudri bai khe Songrongma Mthoh ni je chini body yo ni brouh bai khe ye tini yo chung press conference keha achouhlai ou. Khe achouhlaimo ni loge loge no joto chini media takhu rao no pho ang khlumung yaphaih ou. Ong mi tini yo bo press conference wo ma phailaimo khe, lai thanngnai 27 tarik 4 maser 2024 ni sal wo keha brouh chini Bru broi no taingthaih yagmo ni tui ye. Bo khe Sunaboti hing yag ou bini mmung khe, bini bsai ni mmung khe bo Motonjoi Reang hing yag ou. Brao ni para khe bo Pusaurai para, Banthi Masmara area, Panbagan. PS khe bo Pechatol PS. Abo zaga wo taingthaih yagmo miya lai thanngnai 30 tarik 4 maser 2024 ni sal wo Pechatol PS wo chung tin char jona brouh thanng ye brekhe jora wo investigation ong ha. Bro jora wo state police prosason le laphi tong hing ye thanng ye chung cheihlai ha. Cheihlai ye prothom khe aro ni OC se chung bai kau sa nai ya, chung bo chini bepar sing se kau sa tong mi. Aboro onek kichu chung kau ma salai ha. Tre tre ni NGO rao pho no thanng ou, thanng wo phai ou, thanng wo phai ou, ar khe tong ou. Khe aboro chung kau ma salai ou, chung bo sung ni phaimo, chung bo bini panda wo jehetu sorkar no somjai ha chung, hing khe sorkar bron jora step la tong ha, tma jora sungmo se brao hing khe aro wo onek kichu ni choung ha. Brao chung kau samai ya kho, malai mai ya kho, abo dei khe ma rao brao tuisa tong ou prosason pho no. Bo keha choung la thai. Hing khe prothom ni sondeho khelaimo brao se ong do hing ye choungmo para prusu ba elaka basi ni keha ONGC ni labour rao no. Kintu brao no bsa jora wo brao no statement la ha, tma statement khna ye brao no rehai khe phi ha, abo dei ma bchi ni hing ye miya chung thanng mi, brao saruh tong ou, brao ni all complete brao no khalas khe mi ya kho, brao no pho no maje maje lahoh ye sung tong ou hing ye chung no porichoi ri ou Pechatol thana ni PS. Ong bai ye joto takhu khuro mma mpha rao joto chini Bru hathái tongnai, harong tongnai joto naisao bo media ni through dei khe ye nuhsaomo ba nuhsao khe joto bono naisao ye kaham khe mchi ya mani bepar. Chini Bru le kintu bodei bai bodei bai khe no onek kichu chung khanang le mani bepar ong ha. Tini bono sbo khe ha, buktui jati khe ha, uaingsa de khe ha, Chakma de khe ha, Bru de khe ha, Ktal de khe ha, bo hing ye chung silamai ya kho ong tongnaima wo. Ong mi joto chini Bru rao khananglai thaima ni bthai yo chung souhphai salai ha. Chung kri ye lachi ye tongnaima ni somoi kroi kha. Joto ta kri sra di, ta lachi sra di, chung boro joto support khe le nai hing ye chung Bru Songrongma Mthoh ni ong ye chung joto no reing ja ou, joto no kabau ja ou. Ong mi, bo thoi thanngnai ni panda wo chung je maha step lanaima buskang ni movement wo chung ready tongnai nangnai hing ye ang joto no kau kchaih ou. Ong mi, joto mma mpha rao no kau ma kchaihmo bono, khe chini Tangsongpal Central tong ou, sara Tripura wo no chini Bru Songrongma Mthoh klo ye tong ou, je thing zaga wo no Moyal Chudri tong ou, para boi para boi, moyal boi moyal boi joto bono, janja ni para janja ni moyal wo chinta dhara khelai ni ongthou, bodei ni ma incident bai no onek kichu zaga wo chung nai tong ou, ubo prosason khe ra thou, ubo prosason nai ra thou hing ye tongmo bai, emne se dismiss khe ar khe ma ong thanngmo onek zaga tong ou. Ong mi taoh wo le chung phruh khe tongnaima ni somoi lai thanng ha, ong mi joto chung yapri ba ha, kau thanng ha khe ye, joto ubo NGO, ubo NGO, ubo party, ubo party hing ya mani, Bru jati ni ong ye, Bru ni bahaing, Bru ni mthui hing khe, bodei ni ma zaga wo joto khananglai sing khe, bodei ni ma zaga wo joto phaing ri sing khe, bodei ni ma zaga wo joto nangkhruh sing khe, bono se Bru hing ye sni ye lalai nai nang si ou. Party le je party pho phainai, nini dhormo pho je dhormo pho phainai, NGO pho chini Bru le je NGO pho tongnai, aro mi NGO no ta toro phrung di, party no ta toro phrung di, dhormo no ta toro phrung di, Srep to naima le buktui no hing khe chini Bru, chini Bru no se chung to yag ye, Bru no se chung sinlai sinai hing ye joto takhu rao bkhu rao thing yo ang kau ma kchaih ou, aro mi joto khutru yaktru khe ye, joto bkha baha khe ye, je kuno taoh yakgu wo je kuno ekta dismiss khe ye, hing khe chung bo no chung ni yapri se man panda chung ready tongnai hing ye joto no ang kau ma kchaih ou. Nang khe chung thana gherao pho ma khelai nai se ong nai, nang khe chung road block pho ma khelai nai se ong nai, are hing ye joto jati bungso rao no kau kchaih ye, joto no aini khaphang bai khe, khu bai kha bai khaphang khakchangmo yaphaih ye, aini kauma boron jono no mthaih naiha, joto no ang khlum ha.